Evet dostlar, hepinize tekrar merhaba. Deneyen Adam kanalına hoş geldiniz. Takım arkadaşlarımızla kurmuş olduğumuz amatörce videolar çektiğimiz, deneyimlerimi paylaştığımız bir YouTube kanalı. Bu kanal değişik oynatma listelerimiz var biliyorsunuz. Bu videomuzda ne var? Bu videomuzda bir SSD hard disk aldık. Ondan bahsedeceğiz size. Fakat bu videodan önce neler çektik? En son çektiklerimiz arkadaşlar Magic Snake'ten bir telefon standı yaptı kızımız. Onun videosunu çektik nasıl yapılır diye, yumurtasını yaptı. Onu da ayrı bir videoya çektik, yayınlayacağız. Neler aldık? Arkadaşlar akvaryum için pul yem aldık. Hatırlıyorsanız bunun da videosunu çekmiştik. Böyle bir yem kullanmıştık. Balıkların renginde bir değişme olmuştu. O videoyu da izleyen çok oldu. Değerli bilgileriyle katkıda bulunanlar da çok oldu. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu yemden aldık, n11.com'dan. Ne aldık arkadaşlar? Bakın yurt içi kargoda maalesef bunun kapağı kırılmış. Akrilik astar aldık. Hatırlıyorsanız jigler için boyama yapıyorduk. Daha doğrusu böyle bir jig kalıbı aldık amatörce. Baktık, bir deneyim yaptık. Akrilik astar istiyor kurşun üzerine. Nereden aldık? n11.com'dan aldık. Sürat kargo ile geldi. İbrahim Yaman göndermiş. Hızlı geldi. Motip'in bu akrilik astar sprey boyası. Bir açalım, beraber bakalım. Universal akrilik astar diyor. Kargo esnasında bakın kapak gitmiş. Keşke daha kibar davransalar. Kapakları dağıtmayın arkadaşlar. Kırılmamış kapaklar tabii ki. Onlar da lazım oluyor. Akrilik astar. Motip'in hatırlıyorsanız ısıya dayanıklı boyasının videosunu tanıttık. Arkadaşlar bir de Best Remover vardı. Bu Paint Remover, boya sökücü. Onun da videosunu çektik. Orada izleyebilirsiniz kanal listemizde. Şimdi bunları bir kenara koyalım. En son aldığımız. Bu arada arkadaşlar bakın. Bunu gösteremiyorum şimdi size. Bir tane de Daiwa'nın bot kamışını aldık. Onun da tanıtımını yapacağız. Bilginiz olsun. Gelelim konumuza. Konumuz arkadaşlar SSD hard diskler hakikaten bize göre güzel bir teknoloji. Yani eski 7200-5400 RPM'li hard diskleri düşünüyoruz da yani bu hakikaten mükemmel bir teknoloji. Eski hard disklere göre 8 kat, 10 kat ve daha fazla katı hızı var. Bunların hem okuma hem yazma. Live teknolojiden aldık n11.com'dan. Güzel bir kutuda gelmiş. Kutuyu açalım. Islak mendil Eyüp Sabri Tuncer'den gelmiş. Arkadaşlar jesttir bunlar, ufak şeyler ama jestler güzeldir. Teşekkürler. Bir de açık konuşalım. Live teknolojiyle herhalde. Evet, Live teknolojiye teşekkür ederim. Hakikaten hızlı kargo dostlar. Dün sipariş verdik, hemen geldi ki biz biliyorsunuz n11'den verdik. Bu Ankara firması bildiğim kadarıyla Antalya'ya kısa bir zamanda geldi. Hem kutu var. n11.com'da yorumlara da baktık. Birçok insanın özensiz gönderdiğini, firmanın özensiz gönderdiğini gördük. Bunu açalım. Eskiden ne patlatırdık bunları değil mi dostlar? Bunu patlatması da ayrı zevk. Ağda mı alalım dedik. Diğer bilinmedik markalar var. Esasında Kingston'da biliyorsunuz Toshiba'mız var. Pioneer da yapmış SSD'yi. Dostlar bu teknoloji hakikaten ilk çıktığında 6 ay sonra aldık. Eski bir bilgisayarı, yani hani ölüyü ayağa kaldırır derler ya, ölüyü ayağa kaldırdı. Biz 120 GB'ını aldık, o zamanlar bayağı paraydı. Şimdi 240 GB'lar 200 lira civarı. Daha ucuzu var, daha ucuzuna kaçmak istemedik. Hakikaten okumada ve yazmada yüksek hız olduğu için bilgisayarınızı ayağa kaldırıyor. Kullanmayan dostlara tavsiye ederiz arkadaşlar. Bu markayı demiyorum. SSD hard disk bir bilgisayarınızda, notebook'unuz olsun, ister desktop'unuz olsun, bilgisayarınızda olması gereken bir ürün. Hatta dayanımını bilmiyorum, pek dayanıklı mı? Gerçi yıllardır kullanıyoruz. Bir 4-5 yıldır kullandığımız var. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Yani DVD'de de, kayıt cihazlarında da kullanabilirsiniz. Mükemmel bir alet diyebiliriz. Hani bu kameralar, aksiyon kameralar gelsin aklınıza, okuma yazması az olan kartlarda maalesef kamera hakkını veremiyor. Fakat okuma ve yazması, okuma demeyelim onlarda, yazması daha hızlı olanlarda da hakkını veriyor gibi düşünün. Bilgisayarlarınızda da bu güç katacaktır, hız katacaktır. Bir de eski hard diskler geliyor aklıma, şimdi size birkaç tane örnek gösterelim onlardan.
Onları da görün. Eski hard disklerle bunların boyutları da tabii çok ayrı yerlere gelmiş. Gerçi malum biliyorsunuz 2,5 inç var, 3,5 inç var. Bu SSD'ler 2,5 diye geçiyor dostlar. Bakalım. 2,5'ten de küçüktür bu. S-Cool marka SSD. 240 GB aldık. Arkadaşlar birkaç arkadaşın yorumunu gördük. Tuhaf bulduk. Bilmeyenlere biz söyleyelim. 240 GB aldığınız veya 300 GB veya 1 TB aldığınız bir hard disk ki %100 kapasitesini kullanamazsınız. Geri dönüşüm kutusu diye bir şey var. Ayrıca sistemde sizin bu sığanızdan, hard diskin sığasından araklıyor, çalıyor. Yani 240 GB'ın düşmesi normal. 1 TB'ın da 960 GB gibi örnek veriyorum görünmesi normal. Çünkü dediğim gibi hem sisteme ayrılıyor hem de sizin bir çöp kutunuz var. Unutmayın. Bunu ayırıyor bilgisayar kendine. Onu da bilgilendirmiş olalım bu şekilde. Şimdi gelin hard diskten bahsedelim. Eski hard disklerimiz Commodore 64 zamanlarını hatırlıyoruz da onun da videosunu çektik nostalji olsun diye. Onda biliyorsunuz kaset vardı. Kasetten beklerdik. Yüklerdi ve yani karşınızda Cinali ile işte diğer Cinali masa tenisi oynuyor. Onlarda hard disk yoktu. Sonra Atari'ler çıktı. Amiga'lar çıktı. Biliyorsunuz o normal diskler yok mu arkadaşlar? Floppy de kullanmış olduğumuz diskler çıktı. Onlardan oyunlar yüklemeye başladık. Onlara kaydetmeye başladık. Sonra işte bilgisayarlar çıktı. Onlarda 200 MB, 150 MB, 200 MB sığ vardı. 300 MB vardı. Aman Allah'ım neydi o? Şimdi de terabaytlara değil mi? Terabaytın üstüne de çıktık dostlar. Bakın eskilerden bir örnek. Çok daha eski de değil. 750 GB, 7200 RPM, 32 MB bir buffer olan arkadaşlar hard disk bu. İçini görenler oldu mu bilmiyorum. Ya bu da bir mucize. Hakikaten bunların teknolojisi de bir mucize. Fakat hantal ve okuma hızları, yazma hızları çok düşük. Şimdi bu hard disklerden bu 3,5 biliyorsunuz. Bunların 2,5'unu da yaptılar. Ve birçoğumuz da yanımızda bunları hard disk kutusunda taşıyoruz. Tabii 3,5'lu değil de 2,5'lu. Oradan geçtik SSD'ye. Arkadaşlar yalan yanlış olmasın. Dediğimiz gibi 5 sene önce normal desktop'a koyduk. AMD işlemcili. Yani çok faydasını gördük. Hala kullanıyoruz. S-Cool marka bayağı bir yorum almış. Bayağı da olumlu bir yorum almış. Birisi bir yorumcu arkadaş Toshiba'nın demiş şeylerini kullanıyor. Çiplerini kullanıyor. Tabii çipe bakamayacağız. Şimdi bakalım. Belki görünür. Arkadaşlar 240 GB 200 TL. Kutusu hoş. Artık videoyu çekiyoruz. Pek özen gösteremeyeceğiz. Güzel kutulamışlar. Evet. Bir garanti belgesi var içinde. Garanti belgelerini kaybetmeyelim. Güzel bir plastik. S-Cool Solid State Drive. SSD'nin açılımı da bu. Ne yapmışlar? Metal soğutma için düşünmüşler. Gerçi pek ısınanı görmedik. Made in China diyor. Zaten biliyorsunuz Çin'de birçok şey Çin'de yapılıyor. Acer mesela da Çin'de bir fabrikası var. Birçok marka da Çin'e işçilikten dolayı fabrika açtı. Telefon markaları da öyle. S280 bunun kodu 240 GB sığaya sahip. Şimdi bunu dostlar biz notebook'umuzu sökeceğiz. Ters çevirdik. Çünkü birçok vidayı çıkarttık sizleri bekletmeyelim diye. Bunun notebook'umuza takacağız. Notebook'umuzda Dell Inspiron ve 5110 arkadaşlar. Güzel bir notebook'tu kendileri. Şimdi kapatalım dostlar. Ve sökme işine başlayalım. Evet dostlar. Şimdi açma moduna girelim. Windows'un seri numarasını biraz üstünü bantladık. Gerçi alan alıyor. Buradan buluyor. Google'dan her şey bulunuyor. İlk önce pili bir açma klipslerini en sağa çekip açma amblemi var. İleri ittirelim ve pilimizi kurtaralım. Arkasından buradaki vidayı söküyorsunuz dostlar.
Bu ne için gerekli göstereceğiz. Bunu söktük. Bakın burada RAM'lerimiz var. Bizde 2 tane RAM var. 448 diye hatırlıyorum. Wi-Fi'miz burada, modem demeyelim, Wi-Fi modem tarih oldu. Wi-Fi'miz burada arkadaşlar. Buradan şuradaki vidayı bakın söküp CD'nizi, DVD writer'ınızı rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Bunu da çıkarttık. Arkadaşlar komple vidaları söküyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 vidayı söküyoruz. Zaten bunu daha önce sökmüştük. Şimdi biz sökelim. Videoyu izlemeye devam edin. Söktükten sonra nasıl bir işlem tesis edeceğiz ona hep beraber bakalım. Bu arada bakın plastik kapatmalar var. Örnek verelim, mesela köşelerde oluyor bu. Vidaları sökmek için böyle yer kalırsa plastiği tornavidayla kaldırıp arkadaşlar vidaları tam anlamıyla sökün. Yani çünkü açarken üst tarafı plastik aksamı kırabilirsiniz, zarar verebilirsiniz. Vidalarımızda güzel bir yere toplayalım ki aradığımızda bulalım. Şimdi izlemeye devam edin. Komple sökelim. Üst tarafı çevirdik. İlk önce yapmamız gereken şu, bakın klavye üstlerinde yerleri var. Tabii siz bunu plastikte yaparsanız çok daha iyi olur. Klavyeyi kurtarmak. Bakın burada 1, 2, 3, 4 tane yer var. Oradan klavyeyi güzel bir şekilde plastikte yapın. Kurtaracaksınız. İlk önce klavyeyi çıkartacağız dostlar. Bakın. Zarar vermeden. Bunlar için özel plastikler satılıyor. Şuradan ittiriyoruz. Bakın. Dostlar. Klavyeyi çıkartırken dikkat etmemiz gereken en önemli husus, bakın aşağıda kablo var dostlar. Bu kabloya çok dikkat edin. Kabloyu şunu öne çekiyoruz dostlar. Bakın yavaşça. Yavaşça dostlar. Şunu bir ittirelim arkaya. Evet dostlar. Her modelde değişiklik gösterebilir bu. Bu klavye önemli bir olay. Buradaki kısma zarar vermiyorsunuz. Dostlar çektik şu şekilde. Klavyeyi kurtardık. Klavye altında da bakın birçok markada var bu. Yaklaşık bakalım. 1, 2, 3 tane şu an gözüken vida var. Bunu söküyoruz ve komple üst tarafa alacağız. Klavyeyi itinayla alın. Biz bayağıdır yapmıyoruz, unutmuşuz. Değişik markalarda değişik sökümler olabilir. İnternetten işin ehli arkadaşlardan da görebilirsiniz. Bunu izleyebilirsiniz videolara. Bunu da söktük. Vidalarımızı saklıyoruz. Klavyemizi güzel bir yere alıyoruz. Temizleyebiliriz klavyemizi kibarca. Bizim şu ayakta da bir sıkıntı vardı. Şöyle çevirelim. O sıkıntıyı da çözmeye çalışacağız. Sonra arkadaşlar bu üst taraf, bakın üstten şu şekilde yanlardan yine plastikte açarak ilerliyorsunuz. Yavaş yavaş açın dostlar. Biz açıldığı zaman da sizlerle tekrar izlemeye devam edin. Açılmış halini paylaşalım. Açmadan önce onu da belirtelim. Bakın bir kablo daha var. Bu bakım anahtarına gidiyor. Solda bir kablo var. Bu da power'ı tetikliyor dostlar. Üstündeki siyahı bakın ittirip bunu yukarı aldık. Çekiyoruz. Bu da yukarı alınıyor arkadaşlar. Şu kısmını da yukarı alıyoruz. Dikkatli olalım. Bu kabloları çıkartıyoruz. Burada mouse var bakın. Kimisinde çekmeli, ittirmeli, kimisinde yukarıya doğru. Mouse'u da çıkarttık bu şekilde. İzlemeye devam dostlar. Kurtardık. Bizim burada bir sıkıntı vardı dostlar. Çocuklar sağ olsunlar. Bunları da yapıştıracağız. Bu şekilde bunun onarımını yapacağız. Bakın şu arayla şuradakiler, sağ olsun çocuklar hor kullandıkları için bir sıkıntı yaşandı orada. Orayı da yapıştırıp montajını yapacağız. Şu an açtık. Bakın. Del.
Biraz şöyle öne alalım. Dostlar buradan hard diske ulaşacağız. Hard diski de ne güzel yere koymuşlar. Bakın burada. Belki de bir sürpriz olacak. Arkadan değişme ihtimali sanmıyorum ama deneyeceğiz. Deneyelim dostlar. Denemeye devam edelim. Açtık. Biraz tozlu. Yumuşak bir fırçayla tozunu aldık. Mecbur anakartı sökmek zorundayız. Çünkü hard disk gördüğünüz gibi bakın içeride. Anakartta söküp hard diski takıp bu işlemi bitireceğiz. Buradan da bakın bu ayak kırılmıştı. Maalesef plastiğinden kırılmış. Yapıştırmak fayda eder mi bilmiyoruz ama bir deneyeceğiz. Çıkartalım anakartı. Hard diski öyle o şekilde bakalım. Siz izlemeye devam edin dostlar. Evet dostlar, çıkartırken de şu kablolara dikkat edin. Keşke yani bunu da anakartı lütfen arkadaşlar tornavidayı değdirmeyin. Çizerseniz sıkıntı olur. Yavaş yavaş kabloları da çıkartıyoruz şuradan. Bu kadar zor olmasa keşke, değil mi? Yenilerde keşke ama bütün kabloları aldık. Anakartı bu şekilde sökeceğiz. Tabi sol tarafın da girmiş olduğu yerler var. Onu da çıkartacağız. O şekilde izlemeye devam edin. Çıkartalım. Hard diske de ulaşmak bu kadar zor olmamalı ama yapılacak bir şey yok. Yeni modellerde herhalde bu sorunun önüne geçmişlerdir. Daha kolay çıkartma sistemleri yapmışlardır. İzlemeye devam dostlar. Adamın burnundan getirdiler. En sonunda çıkarttık ama monitörü dostlar ayırmanız gerekiyor. Şöyle gösterelim monitörü. Ayırdık. Buralardan da sökmeniz gerekiyor. Anakartı söktük. O yüzden uğraşmak istemeyenler dostlar CD, DVD yerine ekstra aparat var. Onunla takabiliyorsunuz. Bakın maşallah ne yapmışlar. Bayağı da vidalamışlar. 1, 2, 3, 4 yerinden vidalamışlar hard diski. Bakacağız. Tatbik edeceğiz. Hayırlısı alet ölmez sağ kalırsa SSD hard diskimize kavuşmuş olacağız. Arkadaşlar 4 vidayı söküyorsunuz. Onu da gösterelim. 4 vidayı söküp bunu çıkartıp tatbik edelim. Onu gösterdikten sonra zaten toplama işine geçeceğiz. Toplamaya da izlemeye gerek yok. Dediğimiz gibi arkadaşlar DVD çıkıyor. CD writer demeyelim. Çok eskilere gittik. DVD writer, CD writer ve DVD okuyucu. CD okuyucu hepsi combo biliyorsunuz bir arada. O çıkıyor. Onun yerine bir aparatı var. SSD'yi ona takıp şak diye takıyorsunuz. Bir tane vidayla bu işi hallediyorsunuz. Biz biraz tabii ki uğraştık. Bayağı da uğraştık. Hayırlısı arkadaşlar. İzlemeye devam. Hard diski takalım. Ondan sonra da videoyu bitiririz. Evet, şu üst ikiyi söktük. Hard diski sökmek için bahsetmiştik. Yan 4'ü sökeceğiz. Üst 2 çıktı. Bakalım. Üst 2'nin çıkması da şu an normalde çıkmış olması lazım. Daha doğrusu çıkması lazım. Yok, illa ayağı da monte etmişler dostlar. Üst 2'den kurtarırız dedik ama olmadı. Yanları da sökeceğiz çünkü gelmiyor. Devam dostlar izlemeye. Şu yanları da kurtarıp herhalde o şekilde alacağız. Devam, izlemeye devam dostlar. Evet dostlar, yanı da söktük. Zaten monte edeceğiz biliyorsunuz. Bakın yapıştırmalar yapmışlar, yapıştırmışlar. Kibarca ayırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hard disk çıktı. Buraya biraz yapışmış, bu yanlarda yapışmış. Yapıştırma var çift taraflı. Evet, şimdi bunu çıkarttık. Bunu hemen monte etmiyoruz. Biliyorsunuz birisi power kablosu, power girişi, birisi de data girişi. Küçük olan data, büyük olan power. Dostlar, bunu da bu şekilde buraya monte edeceğiz. Fakat biraz yukarıda kalacak gibi. Bakalım. Yanlış takmışız, pardon. Küçük data, büyük power. Çok güzel. Evet. Bu şekilde montajını yapıyoruz. Notebook'u topluyorsunuz arkadaşlar. Allah sabır versin. Bayağı uğraştık. Bu yan korumaları tabii takacağız. Uyumluysa bakacağız. Ki uyumlu gibi gözüküyor, düşmesin diye. Yani içeride de ses yapmasın diye, çıkmasın yerinden. Bir daha bu affedersiniz işkenceyle uğraşmayın dostlar. O yüzden yanları da takarsınız. Montaja geçersiniz. Bu şekilde de bu videoyu sonlandıralım dostlar. Bunların da benchmarklarını, okuma değerlerine, yazma değerlerine bakarız. Bir program yükleriz. Onunla bakarız. Onları da isterseniz videosunu çekeriz. Fena değil.
Bir arkadaş yapmış testi. 8-8,5 kat normal hard diskten daha hızlı okuyup yazıyor ama okuma değerlerini altta, videonun altında vereceğiz. Firma bilgilerini vereceğiz. Okuma yazma değerlerini. Tam okuma değerlerini de yazmadığını belirtmişler. Arkadaşlar sadece biliyorsunuz bilgisayar malzemeleri demeyelim. Yeni girdik o işe. Daha önce bu işle uğraşıyorduk bayağı ama arkadaşlar biz 10 yılı geçti, belki 10 yılı geçti bu işte uğraştığımız zaman. O yüzden aklımızda pek kalmayan şeyler de var. Gerçi ana bileşenleri iyi bir şekilde biliyoruz ama bu sökme işi de bir deneyim oldu. Amatörce size yayınlar yapıyoruz. Sadece bilgisayar değil. Av malzemelerimiz var. Balık av malzemeleri var arkadaşlar. Oyuncaklar var. Tüfek tanıttık. Silaha girmiyoruz dostlar. Diğer malzemeler var. Oto aksesuarı. Diğer oynatma listemize uğramayı unutmayın. Çocuklar aşağıdan bağırıyor. Maalesef yine sessiz bir video çekemedik. Kusura bakmayın. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın dostlar. Bu şekilde toplayacağız. Yapıştırmaları yapacağız. Şu bacağı da yapıştırırız inşallah. Hepinize iyi seyirler diliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.